Hay hombres que parecen haber nacido para vivir una vida larga, ordenada, discreta, una vida que pueda explicarse con fechas limpias, fotografías familiares y una tumba tranquila. Y hay otros hombres que nacen con una herida abierta en la voz, con una nostalgia que no les cabe en el pecho, con una manera de mirar el mundo como si desde niños ya supieran que todo amor se pierde, que toda fiesta termina, que toda copa deja una deuda y que toda canción verdadera se escribe no con tinta, sino con algo mucho más caro. José Alfredo Jiménez pertenecía a esa segunda clase de hombres. México lo recuerda como el rey, como el hijo del pueblo, como el hombre que puso en palabras lo que millones no sabían decir cuando se quedaban solos frente a una botella, frente a una ausencia, frente a una fotografía vieja, o frente a una madrugada en la que el orgullo ya no servía de nada. Pero detrás de esa leyenda, detrás del sombrero, del mariachi, del aplauso, de la voz desgarrada y de los títulos que hoy parecen formar parte de la memoria emocional de todo un país, existió un niño, un hijo, un esposo, un padre, un hombre cansado, enfermo, contradictorio, luminoso y condenado. Y para entender por qué su muerte a los 47 años no fue simplemente el final de una carrera, sino la culminación trágica de una vida que ardió demasiado rápido, hay que regresar al principio, a Dolores Hidalgo, Guanajuato, a una casa familiar donde todavía no había leyenda, todavía no había escenarios, todavía no había multitudes cantando sus canciones. Solo un niño llamado José Alfredo Jiménez Sandoval, escuchando los ruidos de un pueblo que mucho después se convertiría en su patria sentimental. Nació el 19 de enero de 1926 en Dolores Hidalgo, una ciudad cargada de historia, de campanas, de independencia, de polvo, de orgullo guanajuatense y de esa mezcla mexicana entre fiesta y duelo que años después atravesaría toda su obra. Su padre, Agustín Jiménez Tristán, tenía una botica. Su madre, Carmen Sandoval, sostenía la vida doméstica con la fuerza silenciosa de tantas mujeres mexicanas de su época. En esa casa, el pequeño José Alfredo, al que algunos llamaban Fello, creció entre hermanos, entre voces familiares, entre música popular, entre conversaciones de provincia y la intuición temprana de que el mundo adulto tenía reglas duras que ningún niño entendía del todo hasta que la tragedia tocaba la puerta. Y la tragedia tocó demasiado pronto. En 1936, cuando José Alfredo tenía apenas 10 años, murió su padre. No fue solo la muerte del hombre de la casa. Fue el derrumbe de una seguridad, la caída de una estructura económica, la expulsión simbólica de la infancia. La familia tuvo que vender la casa, salir de aquel mundo conocido y empezar una nueva vida lejos de Dolores Hidalgo. Ese desplazamiento, esa pérdida temprana, esa sensación de haber sido arrancado de la tierra natal, nunca abandonaría del todo a José Alfredo. Años más tarde, cuando sus canciones hablaran de caminos, de pueblos, de regresos imposibles, de despedidas y de orgullo herido, no estarían hablando únicamente de romances perdidos. Estarían hablando también de aquel niño que perdió a su padre, perdió su casa y aprendió que la vida podía cambiar para siempre sin pedir permiso. La llegada a la Ciudad de México no tuvo nada de gloriosa. No fue la entrada triunfal de un artista destinado al éxito. Fue la llegada de una familia que tenía que sobrevivir. En la capital, José Alfredo conoció otra cara del país. Calles más duras, trabajos pequeños, jornadas largas, necesidad, hambre de futuro. Trabajó desde joven. Se ganó la vida como pudo. Lustró zapatos, cargó cosas, atendió mesas, vendió, caminó, observó, escuchó. Y en medio de esa supervivencia, comenzó a formarse una de las miradas más poderosas de la canción mexicana. Porque José Alfredo no nació en un conservatorio, no se hizo grande leyendo tratados musicales, no construyó su obra desde la distancia elegante de quien mira al pueblo desde arriba. Él estaba dentro del pueblo, conocía su cansancio, su humor, su manera de hablar,
sus silencios, sus borracheras, sus vergüenzas, sus bravuconadas, sus derrotas amorosas. Sabía cómo habla un hombre cuando no quiere llorar. Sabía cómo se quiebra una mujer cuando decide no rogar más. Sabía Coco Acequia. O suena una cantina cuando todos ríen demasiado fuerte porque alguien, en el fondo, está a punto de derrumbarse. Esa fue su verdadera escuela. La calle le enseñó el ritmo. La pobreza le enseñó la urgencia. La pérdida le enseñó el dolor. Y México, sin saberlo todavía, estaba preparando a su gran traductor emocional. Antes de ser el rey, José Alfredo soñó con otro tipo de gloria. Le gustaba el fútbol y llegó a jugar como portero. Esa imagen parece menor, pero dice mucho de él. Un joven parado frente a la portería, esperando el golpe, midiendo el cuerpo del rival, apostando el orgullo en cada lance. El portero es siempre el último hombre antes del desastre. Si falla, todos lo ven. Si salva, todos respiran. Quizá por eso la vida le quedó tan parecida a esa posición. José Alfredo pasó años intentando detener con canciones lo que la realidad le lanzaba encima. Pero el fútbol no fue su destino. Su destino estaba en otra cancha, una donde el balón sería reemplazado por palabras, el silbato por trompetas y la ovación por ese grito largo que solo el mariachi puede arrancarle a una multitud. El muchacho que trabajaba para sobrevivir también componía. Escribía versos, melodías, frases que parecían simples, pero que contenían dinamita emocional. No necesitaba adornos complejos. Su grandeza estaba precisamente en lo contrario. En Dek Shaki, ir de forma directa a aquello que otros escondían detrás de discursos. Donde otros escribían con elegancia, él escribía con sangre caliente. Donde otros buscaban metáforas sofisticadas, él encontraba una frase que podía cantar un campesino, un obrero, una madre, un enamorado, un abandonado, un borracho, un migrante, un rico fingiendo no estar roto y un pobre sin nada que fingir. El punto de quiebre llegó en un lugar que no parecía destinado a producir una leyenda. Un restaurante yucateco llamado La Sirena, en la colonia Santa María la Ribera. Allí trabajaba como mesero. Allí servía mesas, escuchaba conversaciones, miraba entrar y salir a clientes que no imaginaban que aquel joven que les llevaba comida estaba escribiendo algunas de las canciones que más tarde definirían la identidad musical de México. En La Sirena conoció músicos, hizo amistades, se acercó al ambiente artístico y empezó a cantar con un grupo llamado Los Rebeldes. El nombre parecía escrito para él. No porque José Alfredo fuera un rebelde político en el sentido tradicional, sino porque su música iba a rebelarse contra una idea rígida de la canción ranchera. Hasta entonces la ranchera tenía códigos, estilos, voces privilegiadas, intérpretes de gran potencia. José Alfredo entró de otra manera. Su voz no era perfecta en el sentido académico. Era algo más peligroso. Era reconocible, humana, herida. Cantaba como si estuviera racontando una verdad que acababa de sucederle. Y esa imperfección emocional se volvió su sello. En un país acostumbrado a los grandes cantantes de técnica impecable, apareció un compositor que no parecía querer impresionar con la voz, sino desnudar el alma. Y cuando Andrés Huesca escuchó sus canciones, cuando aquellas primeras composiciones comenzaron a circular, cuando una pieza como Yo abrió camino, el destino empezó a moverse con una velocidad que nadie en aquella mesa de restaurante podía prever. A partir de ese momento, la carrera de José Alfredo Jiménez dejó de ser una promesa privada y comenzó a convertirse en un fenómeno nacional. Sus canciones pasaron de boca en boca, de radio en radio, de intérprete en intérprete. Llegaron a voces grandes, a mariachis importantes, a escenarios cada vez más amplios. Jorge Negrete, Pedro Infante, Miguel Aceves Mejía, Javier Solís, Lola Beltrán, Lucha Villa, Chabela Vargas, Vicente Fernández, y más tarde artistas de generaciones muy distintas, encontraron en su repertorio un territorio inagotable. Lo más sorprendente era que cada intérprete podía cantar a José Alfredo como si la canción hubiera sido escrita para su propia vida.
Esa es la marca de los autores verdaderamente populares. No pertenecen a sí mismos, pertenecen a quien los canta. Sus canciones no necesitaban explicación. Entraban directamente al pecho. Ella, paloma querida, si nos dejan, El Rey, La Media Vuelta, Camino de Guanajuato, Amanecí en tus brazos, Serenata Huasteca, Un mundo raro, y El Jinete, Que te vaya bonito. Y tantas otras se volvieron parte de una educación sentimental. México aprendió a despedirse con José Alfredo, a presumir con José Alfredo, a sufrir con José Alfredo, a perdonar y a no perdonar con José Alfredo, a aceptar la derrota con una mezcla extraña de dignidad y teatralidad. Sus canciones enseñaron que el dolor podía cantarse de pie, que la humillación podía convertirse en orgullo, que incluso el abandono podía transformarse en una especie de victoria si uno encontraba las palabras exactas para narrarlo. Pero la fama, cuando llega a un hombre que ha vivido la carencia, no siempre llega como salvación. A veces llega como incendio. José Alfredo comenzó a ser celebrado, buscado, grabado, invitado, interpretado. Entró al cine, apareció en películas, se vinculó con grandes figuras. Viajó, grabó, bebió del aplauso como se bebe de una fuente que parece no agotarse nunca. Y sin embargo, en el centro de esa gloria seguía latiendo una tristeza antigua. La obra de José Alfredo no puede entenderse sin esa contradicción. Era un hombre amado por millones que escribió como si siempre estuviera perdiendo a alguien. Era un triunfador que sonaba derrotado. Era un ídolo popular que nunca dejó de cantar desde el lugar del herido. Tal vez por eso conectó tanto, porque México como país también conoce esa contradicción. México celebra con música, pero muchas veces celebra para no llorar. México levanta copas, pero en el fondo recuerda muertos. México presume valentía, pero carga duelos. José Alfredo no inventó ese sentimiento logisquitina. Volvió canción. Lo sacó de las cantinas, de las cocinas, de los patios, de los caminos rurales, de las estaciones de radio, y lo puso en una forma tan directa que parecía inevitable. Su vida sentimental también fue parte de esa leyenda. Aunque detrás de los nombres y los romances hubo seres humanos reales, familias, heridas, hijos y silencios. Se casó con Paloma Gálvez, con quien tuvo hijos y una historia que formó parte de su vida más estable. Después vinieron otras relaciones, otros amores, otros hogares, otras versiones del mismo hombre dividido entre la ternura y la fuga, entre el deseo de pertenecer y la incapacidad de quedarse quieto. En su relación con Mary Medel tuvo más hijos. Más tarde, su vínculo con la cantante Alicia Juárez se convirtió en uno de los capítulos más conocidos de sus últimos años. Pero reducir la vida amorosa de José Alfredo a una lista de parejas sería no entender el drama central. El verdadero conflicto era que parecía escribir para las mujeres como si las amara eternamente, pero vivía como un hombre perseguido por su propia intensidad. En sus canciones, el amor es absoluto, definitivo, casi sagrado. En su vida, el amor aparecía atravesado por giras, noches largas, celos, ausencias, excesos y decisiones difíciles. Esa distancia entre la canción y la vida es una de las sombras más profundas de la leyenda. Porque el artista podía regalarle al mundo una frase perfecta sobre el amor, pero el Osprey tenía que volver a casa con sus propias contradicciones. En cada etapa de su carrera, José Alfredo fue acumulando algo más que éxito. Fue acumulando una identidad nacional. Su música dejó de ser simplemente repertorio ranchero y se convirtió en una forma de hablar de México. No de un México oficial, limpio, de discursos patrióticos y ceremonias escolares, sino de un México íntimo, contradictorio, enamorado de la fiesta y familiarizado con el duelo. En sus canciones hay caminos polvorientos, caballos simbólicos, mujeres inolvidables, hombres orgullosos, despedidas elegantes, borracheras que no necesitan describirse,
pueblos que pesan más que una capital, y una relación constante con la muerte, no como horror, sino como presencia inevitable. José Alfredo cantaba como quien sabe que la vida es breve, y por eso mismo hay que decir las cosas antes de que sea tarde. Esa conciencia de finitud atraviesa toda su obra. Sus personajes aman como si fuera la última vez, se despiden como si ya no hubiera mañana, sufren como si el mundo se acabara en la puerta de una cantina. Lo trágico es que esa estética de la intensidad terminó pareciéndose demasiado a su propia biografía. El alcohol forma parte de la mitología que rodea a José Alfredo, pero conviene hablar de ello con cuidado. Durante mucho tiempo, la cultura popular romantizó la imagen del artista bohemio, del compositor entre copas, del hombre que convierte la noche en canción. En torno a José Alfredo, esa imagen fue repetida hasta volverse casi inseparable de su figura. Sin embargo, detrás de la bohemia había un cuerpo real, un hígado real, una enfermedad real. La cirrosis hepática que terminó con su vida no fue una metáfora poética. Fue una condición médica grave, progresiva, devastadora. La tragedia consiste precisamente en que el país convirtió su dolor en música inmortal, mientras el hombre que producía esa música se iba consumiendo. El público veía al ídolo, escuchaba al compositor, repetía sus canciones, pero pocos podían ver con claridad el precio físico de esa vida acelerada. La leyenda avanzaba, el catálogo crecía, las grabaciones se multiplicaban, pero el cuerpo de José Alfredo enviaba señales cada vez más difícil, es de ignorar. En sus últimos años, la enfermedad comenzó a rodearlo con una sombra más visible. Tenía apenas 40 y tantos años, pero la vida le pesaba como si hubiera vivido el doble. Aún así, siguió cantando, siguió grabando, siguió apareciendo. Siguió siendo José Alfredo. Esa resistencia final tiene algo conmovedor y algo terrible. Conmovedor porque muestra a un artista que no sabía separarse de su público, que parecía entender que su pacto con México era más grande que su cansancio. Terrible porque revela la dificultad de detenerse cuando todos esperan de ti una última canción, una última aparición, una última frase, una última muestra de fuerza. El artista popular rara vez tiene permiso de enfermar en silencio. La gente lo quiere entero, disponible, sonriente, inspirado, eterno. Pero José Alfredo no era eterno. Era un hombre de carne, vulnerable, enfermo. Y cada ovación podía sonar también como una despedida anticipada. Una de las imágenes más dolorosas de su etapa final es la de un hombre que sabe que está cerca del final y aún así elige agradecer. Su canción Gracias ha sido leída muchas veces como una despedida. No hace falta convertirla en un testamento literal para entender su peso emocional. Basta imaginar a José Alfredo, ya desgastado, mirando hacia atrás y comprendiendo que había recibido algo inmenso, el cariño de un país entero. Había salido de Dolores Hidalgo, había perdido la seguridad familiar de niño. Había trabajado en oficios humildes, había servido mesas, había cantado en pequeños espacios, y ahora sus canciones pertenecían a millones. Esa conciencia debió de ser abrumadora, porque la gratitud, cuando llega al final de una vida intensa, no borra los errores, no cancela las heridas, no cura la enfermedad, pero ilumina de otra manera el camino recorrido. José Alfredo no llegó a viejo, no tuvo décadas para administrar su mito. No pudo contemplar con distancia cómo sus canciones atravesarían generaciones, y yo antes de ver hasta dónde llegaría su propia sombra. El 23 de noviembre de 1973, José Alfredo Jiménez murió en la Ciudad de México. Tenía 47 años. 47. Esa cifra sigue golpeando porque parece absurda frente al tamaño de su obra. Hay artistas que necesitan 80 años para construir una herencia. Él dejó una de las más grandes de la música mexicana antes de cumplir 50. Su muerte fue recibida como una pérdida nacional, pero también como la confirmación de algo que sus canciones ya habían anunciado de muchas formas. El hombre que cantaba tanto a la despedida
terminó convirtiéndose él mismo en despedida. La causa fue la cirrosis hepática. La noticia cerró una vida que había sido, al mismo tiempo, ascenso, exceso, genio, ternura, orgullo, contradicción y desgaste. México no perdió solo a un compositor. Perdió a una voz que había aprendido a contar las emociones colectivas con una precisión casi brutal. Perdió al hombre que podía convertir una frase sencilla en una herida compartida. Su cuerpo fue llevado a Dolores Hidalgo, el pueblo donde todo había comenzado. Ese regreso final tiene una fuerza simbólica enorme. El niño que había salido de Guanajuato por necesidad volvió como leyenda. La casa que su familia había tenido que vender por la muerte del padre sería, muchos años después, recuperada por su hija Paloma y convertida en museo. La tumba, con el tiempo, se transformaría en un lugar de peregrinación. El mausoleo, con forma de sombrero y zarape, parece decir que José Alfredo no descansa en un monumento frío, sino dentro de los símbolos populares que él mismo ayudó a inmortalizar. Allí no se visita únicamente una tumba, se visita una emoción, se visita una parte de México. La gente llega, mira, recuerda, canta bajito o en voz alta. Algunos van por admiración musical, otros porque alguna canción de José Alfredo les acompañó en un divorcio, una muerte, una migración, un amor imposible, una noche en la que nadie más supo qué decirles. Ese es el verdadero mausoleo de José Alfredo, no la piedra, no el mosaico, no el diseño, sino el pecho de quienes todavía lo cantan. La pregunta inevitable es ¿por qué sigue vivo? ¿Por qué, más de medio siglo después de su muerte, José Alfredo Jiménez continúa sonando con una fuerza que otros artistas más recientes no consiguen? La respuesta está en la naturaleza de su obra. Sus canciones no dependen de una moda. No están amarradas a un arreglo musical específico ni a una generación determinada. Hablan de experiencias humanas básicas. Amar, perder, desear, arrepentirse, presumir, fingir fuerza, aceptar una derrota, despedirse sin saber hacerlo. Mientras existan personas que sufran por amor, José Alfredo tendrá público. Mientras alguien se vaya de su tierra y mire atrás, José Alfredo tendrá sentido. Mientras haya una mesa donde alguien levante una copa no para celebrar, sino para no quebrarse, sus canciones volverán a aparecer. Esa es la diferencia entre un éxito y un clásico. El éxito pertenece a su época. El clásico consigue que cada época crea que fue escrito para ella. También hay algo profundamente mexicano en su manera de tratar el orgullo. En muchas canciones de José Alfredo, el personaje no se arrodilla aunque esté destruido. Puede estar abandonado, borracho de tristeza, solo, derrotado, pero se niega a pedir compasión. Esa postura ha sido criticada, celebrada, imitada y discutida durante décadas, porque toca una fibra central de la masculinidad popular mexicana. Sus canciones expresan una forma de dolor masculino que muchas veces no sabe hablar sin ponerse máscara. El hombre de José Alfredo sufre, pero presume. Llora, pero canta fuerte. Pierde, pero se declara vencedor de algún modo. Esa complejidad explica parte de su permanencia. No porque esa forma de sentir sea perfecta o saludable, sino porque fue real para millones. José Alfredo no inventó esa educación emocional. La retrató con una honestidad que todavía incomoda y fascina. Pero sería injusto decir que su obra pertenece solo a los hombres. Muchas mujeres han cantado a José Alfredo con una fuerza extraordinaria, y algunas de las interpretaciones más memorables de su repertorio han venido de voces femeninas. Eso demuestra que sus canciones no están encerradas en un solo género emocional. Aunque muchas estén escritas desde una voz masculina, el dolor que contienen es más amplio. Chabela Vargas, por ejemplo, llevó algunas de sus canciones a un territorio de crudeza, soledad y desafío que abrió nuevas lecturas. Lucha Villa, Lola Beltrán y otras grandes intérpretes
mostraron que el universo de José Alfredo podía ser también territorio de mujeres poderosas, heridas, orgullosas, dueñas de su tragedia. Así, su obra se expandió más allá de la biografía del autor y se convirtió en un idioma común. La tragedia de José Alfredo consiste en que el país amó al personaje, pero el hombre pagó el costo de sostenerlo. Ser el rey no es fácil. Un rey popular no puede mostrarse débil demasiado tiempo. Debe tener una frase, una canción, una sonrisa, una presencia. Debe aparecer incluso cuando está roto. Debe representar algo más grande que sí mismo. José Alfredo representaba la emoción ranchera de México, y esa representación pudo haber sido tan pesada como cualquier corona. Cada vez que subía a un escenario, la gente no quería únicamente escucharlo cantar. Quería encontrar en él una confirmación de su propia manera de sufrir. Le pedían que siguiera siendo el hombre que convertía la desgracia en canción. Y él siguió. Siguió hasta que el cuerpo no pudo sostener más la leyenda. Hay vidas que se entienden mejor desde sus contradicciones que desde sus virtudes. José Alfredo pudo ser tierno y difícil, luminoso y autodestructivo, generoso y ausente, popular y profundamente solitario. Su grandeza artística no borra sus sombras personales, pero sus sombras tampoco destruyen su grandeza. Más bien, la vuelven humana. El peligro de convertir a un artista en estatua es que se le quita la sangre. Y José Alfredo fue sangre pura, sangre familiar, sangre de pueblo, sangre de cantina, sangre de escenario, sangre enferma al final. Por eso sus canciones todavía respiran. Porque no fueron escritas por un santo ni por un académico encerrado en una torre, sino por un hombre lleno de fallas, pasiones y dolores que encontró una manera de convertir su desorden en patrimonio emocional. Su relación con Guanajuato es otro eje central de su permanencia. Dolores Hidalgo no fue simplemente el lugar donde nació. Fue el origen mítico al que regresó una y otra vez en la memoria. En sus canciones, los caminos de Guanajuato no son solo geografía, son destino. La tierra natal aparece como refugio, como herida, como orgullo, como lugar al que se pertenece incluso después de haberse ido. Para muchos mexicanos migrantes, esa idea es profundamente reconocible. Uno puede salir del pueblo, cambiar de ciudad, trabajar lejos, hacerse famoso incluso, pero hay una parte del alma que se queda en la tierra original. José Alfredo hizo de esa tensión una música. Por eso su figura tiene tanta fuerza en Dolores Hidalgo. No es únicamente un famoso nacido allí. Es alguien que convirtió el nombre de su tierra en emoción nacional. Después de su muerte, comenzó la segunda vida de José Alfredo. La vida del mito. Las generaciones que no lo vieron cantar en vivo lo conocieron por discos, por películas, por programas de televisión, por voces de otros artistas, por reuniones familiares, por padres y abuelos que lo ponían en momentos de nostalgia. Su música entró en los hogares de una forma casi ritual. Hay familias donde una canción de José Alfredo marca los domingos, los cumpleaños, los duelos, las despedidas. Hay personas que no conocen todos los detalles de su biografía, pero pueden cantar fragmentos de su universo emocional porque lo heredaron sin darse cuenta. Ese tipo de permanencia no se compra con publicidad. Se consigue cuando una obra logra instalarse en la memoria cotidiana. José Alfredo no solo fue escuchado, fue usado por la gente para vivir. A medida que pasan los años, su figura también invita a una lectura más sobria. Durante décadas se celebró la bohemia sin mirar de frente sus consecuencias. Hoy, hablar de su muerte implica reconocer que el romanticismo del exceso puede ocultar daños reales. La cirrosis hepática que lo mató a los 47 años no debe ser convertida en adorno legendario. Es parte de la tragedia, no de la fiesta. Su vida permite admirar la obra sin idealizar el desgaste que la acompañó. Esa mirada no disminuye a José Alfredo. Al contrario, lo vuelve más verdadero. Nos permite ver al artista inmenso y al hombre vulnerable en el mismo cuadro. Nos permite entender que detrás de cada canción inmortal
Puede haber un cuerpo pagando un precio muy concreto. Y sin embargo, sería imposible cerrar su historia solo con la enfermedad. Porque José Alfredo no fue únicamente la víctima de una vida intensa. Fue sobre todo un creador extraordinario. Su capacidad para condensar emociones complejas en frases simples sigue siendo asombrosa. Muchas de sus canciones parecen fáciles, hasta que alguien intenta escribir algo parecido y descubre que no puede. La sencillez verdadera es una de las formas más difíciles del arte. José Alfredo podía tocar el centro de una emoción sin explicarla demasiado. Sabía cuándo detenerse. Sabía dejar espacio para que el cantante, el mariachi y el oyente completaran la herida. Esa economía expresiva es parte de su genio. Sus canciones no envejecen porque no están llenas de artificios fechados. Están hechas de emociones primarias y las emociones primarias no pasan de moda. Cuando se escucha hoy a José Alfredo Jiménez, se escucha también una época. Se escucha el México de mediados del siglo XX, la radio poderosa, el cine nacional, los mariachis como emblema, las cantinas como escenario sentimental, los pueblos como raíz, la capital como promesa y amenaza. Pero se escucha algo más profundo, una manera de enfrentar la vida con el pecho abierto, aunque duela. Tal vez por eso su música sigue funcionando en un mundo tan distinto. Cambiaron las ciudades, cambiaron las tecnologías, cambiaron los formatos musicales, cambió la industria, cambió la forma de amar y de separarse. Pero no cambió la necesidad humana de encontrar una canción cuando las palabras propias no alcanzan. Y ahí aparece José Alfredo, una y otra vez, como si nunca se hubiera ido del todo. Su muerte fue trágica porque llegó demasiado pronto, porque cerró una obra que todavía podía crecer, porque dejó hijos, recuerdos, historias inconclusas y un país entero con la sensación de haber perdido a alguien que parecía pertenecerle. Pero también fue trágica por otra razón más íntima, porque su final confirmó el tono de su propia música. José Alfredo había cantado tantas veces desde la frontera entre la vida y la despedida que, cuando murió, pareció entrar definitivamente en el mundo que él mismo había construido. Desde entonces, cada canción suya suena un poco como presencia y un poco como fantasma. Está muerto, pero habla. Está enterrado en Dolores Hidalgo, pero entra a la casa. Se fue a los 47, pero sigue acompañando a gente que nació décadas después. Esa es la paradoja de los grandes artistas populares. Mueren como hombres, pero continúan como costumbre. En el fondo, la historia de José Alfredo Jiménez es la historia de un niño que perdió demasiado pronto la seguridad, de un joven que trabajó demasiado pronto, de un compositor que encontró en el dolor ajeno su propia voz, de un hombre que amó con intensidad y vivió con desorden, de un artista que se volvió indispensable y de un cuerpo que no resistió el peso de la leyenda. Es la historia de México mirándose al espejo y descubriendo que su alegría siempre ha tenido una sombra, que su orgullo muchas veces es una forma de proteger la herida, que sus canciones más festivas suelen estar construidas sobre pérdidas profundas. José Alfredo no nos dio respuestas limpias, nos dio algo más poderoso, una manera de cantar las preguntas. Por eso, cuando alguien pregunta quién fue José Alfredo Jiménez, no basta con decir que fue un compositor mexicano nacido en Dolores Hidalgo y muerto en la Ciudad de México en 1973. Eso es cierto, pero insuficiente. José Alfredo fue el hombre que convirtió el abandono en patrimonio, el orgullo en melodía, el pueblo en destino, la cantina en confesionario y la muerte en una sombra familiar. Fue el autor que logró que millones de personas sintieran que su vida privada, por humilde o rota que fuera, merecía una canción grande. Fue el hijo que volvió a su tierra convertido en mito. Fue el rey que nunca necesitó palacio, porque su reino estaba en la memoria de la gente. Y quizá por eso su tumba no parece una tumba cualquiera. Parece una última canción hecha de mosaicos, un sombrero inclinado sobre la tierra, un zarape extendido como camino, un punto final que no termina de cerrar. Allí, en Dolores Hidalgo, descansan sus restos, pero no descansa su voz. Su voz sigue viajando. Viaja en los mariachis de las plazas, en las serenatas de madrugada,
en los discos viejos, en las plataformas digitales, en las películas, en las fiestas familiares, en los funerales, en los bares, en los recuerdos de quienes lo escucharon y en la sorpresa de quienes lo descubren por primera vez. José Alfredo Jiménez murió joven, murió enfermo, murió después de haber vivido con una intensidad que lo consumió. Pero su obra encontró una forma de sobrevivirle. La tragedia final, entonces, no está solo en que muriera a los 47 años. La tragedia está en que pareció haber sabido desde siempre que la vida era breve, y aún así no pudo vivirla de otra manera. Cantó como si cada noche pudiera ser la última. Amó como si el orgullo fuera una armadura. Bebió de la fama, del aplauso, de la bohemia y del dolor hasta que el cuerpo dijo basta. Y cuando el cuerpo se apagó, México hizo lo que México suele hacer con sus muertos queridos. Lo volvió canción eterna. Desde entonces, cada vez que una voz entona una ranchera suya, no solo se recuerda a José Alfredo, se reactiva una parte profunda del país, una parte que sufre, presume, perdona, se equivoca, vuelve al camino, mira hacia allá, hacia Guanajuato, y entiende que algunas vidas no se miden por los años que duraron, sino por la cantidad de corazones que siguen latiéndolo al ritmo de lo que dejaron. José Alfredo Jiménez no vivió mucho, pero vivió de tal manera que medio siglo después, todavía parece estar sentado en alguna cantina invisible, escuchando a México contarse a sí mismo a través de sus canciones. Y tal vez esa sea la última verdad de su historia. El hombre murió, la enfermedad ganó, el cuerpo se rindió, la tumba se cerró. Pero la voz que salió de aquel niño de Dolores Hidalgo no aceptó quedarse bajo tierra. Esa voz siguió caminando. Y mientras alguien, en cualquier rincón del mundo, necesite una canción para explicar una pérdida que no sabe nombrar, José Alfredo Jiménez seguirá siendo, con toda la gloria y toda la tristeza que esa palabra contiene, el rey.